Horas amanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita, mangurupi hita di pangradiota di turpuk jamita na naing sipatol hasota, jamita pertangyangan songoninang jamita di parminggun siganu minggu. Ditikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami, anggiat boi mangurupi, taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 14 September 2025. Jala turpukta ima sian Evangelium Lukas bindu 15 ayat 10 sada sahak ro di ayat 32. Lukas bindu 15 ayat 10 sada sahat ro di ayat 32. Dum takas amanginang hujaha hami turfuhon jala hupa husor hami, oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Tohodo hamu baon ni rohado ditogihon barita nauli terlumobi evangelium naopati tu hita, dohot nang akka barita nauli na dibaritahon di bukuta na badiaon, tu hamu baon ni rohado ditogihon hita saluhutna. Alai molo secara khusus manang lam tumakas tajaha evangelium ni si Lukas, lam taidama rikot ni hamu baon ni rohai, rikot ni pertobatani, molo lam takas taida rupani balga niasi dohot holong ni rohani debata sian evangelium Lukas sada pemaparan taringot tu balga niasi dohot holong ni rohani debata alai di sada sisi realita keadaan ni jolmai parbagasan naso mampu mananda debata jaladang itada dirina alai tungpe songoni di bagasan hahurangan ni jolmai sai ditogihon jala di jodo mulak di haol di parorot di haholongi di bata. Ima lam tumakas idauta sian turpukta di ari sadarion sada barita taringot tu holong ni roha ni debata na macai bagas tohot sa halak hadirion ni jolma naso mananda lomo ni roha ni debata jala manadikon debata jala sahalak nai namian di bagasan jauh rap dohot debata alai ipe tang takas ditadda ibana isedo amana isedo debata. Jadi di turpuk tahun 2 ianakon ni sahalak amai na pinatolhas di carita na tajahaon. Napatuduhon bukan berarti secara kebetulan 2 orang anaknya. Boydok tolu, boydok opat, tetapi dalam cerita kita 2. Dalam pemahaman sederhana juga bisa kita katakan bahwa 2 itu menggambarkan kondisi manusia yang bebas untuk memilih. Boydo mamilit mangulu di bagasan asidot holong ni rohani debata, alai boydo lao sian asidot holong ni rohani debata, karena ayah ama na digombarhon di turpuk tahun tidak memaksakan apapun. Dia hanya menjelaskan tinggal bersama dia berarti tinggal dalam kedamaian dalam kasih. Meninggalkannya berarti sama dengan meninggalkan kenyamanan dan ketenangan dan kedamaian itu. Dan di istilah lain tentu adalah kematian. Namun hal itulah yang tidak disadari oleh anak kedua yang kemudian meninggalkan ayahnya karena ia ingin hidup sesuai dengan kehendaknya, kemauannya, tanpa ia mau mensyukuri
betapa besarnya rahmat yang telah ia terima selama ini. Jadi dona parjolo taida sian anak napa dua honi namangido akka warisanna asa borhat ibana ala rajumi ibana dia memikirkan dan mengetahui yang terbaik bagi dirinya. Dilehondoi. Ima tada asidohot holong ni rohani debata yang tidak memaksa. Dilehodo. Dang dibain hak otoritas na rupani dang boy holau ayaudo na mangalului jala audo na punah hartaun. Alai di ko baran ni caritata borhat doi bana jala dipatsuasai hondo arta nagodangi. Sada gambaran realitas ni colma, jangan hanya berpikir pada orang dalam cerita itu yang menghabiskan semuanya. Kita juga siapapun bisa masuk dalam kondisi itu menjadi seorang yang tersesat. Hita pe manang naisepe unang manguhumi boido hita manang naisepe madabu tu akka pemikiran si songoni. Jadi suatu realitas yang ditunjukkan di sini bahwa itu bisa saja terjadi pada siapapun, karena tadi intinya manusia itu merasa tahu apa yang terbaik pada dirinya. Hira diboto ahana dumenggan di pikiranna, dipakai pikiranna, namun ternyata tidak. Baru gambaran apa dua hon rupani dung dipatsuasai hon artanai mula baimana muse. Dang ala na rupani parjulu dirajumi asido tolong ni rohani amana naung parjulu do malei bana dang adong besi panganon dungipe asa masuk ibana tu panandayon tu asido tolong ni rohani debata alani ido jolmai parjolo molo olo ibana muba debatado na manguba debatado na paimbaruhon holan olo hita rabdo debata holan olo hita manjalo hata ni debata manangihon hata ni debata las hata ni debata ido paimbaru kohok kita las holong ni rohani debata ido paimbaru hok kita. Jadi mulak maibana on sada gabaran asid hot holong ni rohani debata, bahkan terkadang kita pun tak mau dan tak bisa memaafkan diri kita sendiri. Di saat kita tak bisa memaafkan diri kita sendiri dan tak tahu memaafkan diri kita sendiri dan tak mau memaafkan kita karena kesalahan kita yang menurut kita sudah luar biasa, kita pun tidak mau memaafkan diri sendiri. Dalam kesempatan itu ataupun pada momen seperti itu, Tuhan malah mau memaafkan. Saat manusia tidak memaafkan dirinya sendiri pun, Tuhan masih memaafkan. Hanya satu gambaran betapa kasih Tuhan itu luar biasa. Dan terpatudos HP, holong ni rohani debata, tu holong ni roha ni jolma. Dan terpatudos HP, pengampunan ni debata, tu pengampunan ni jolma. Jala sahat ma tu kisah na paduahon, diturpuk tahun manang halak na paduahon, ima na merasa benar. Nak pemian ibana rabdohot debata rabdohot amana salilingon, hape ibana pedang takas dia tu si imana asi dohot holong ni rohani debata naman jalo manang naisepe. Diripu ibana do terbatas. Asi dohot holong ni rohani debata. Hape diturpuk tau di jalo do muse ianak konai di haul. Lebih sian na piknikiran ni ibana. Jadi ini agak gambaran manusia yang juga merasa mengenal ayahnya tapi tidak. Nah, merasa mananda debata ternyata tidak. Panandayon ni nasida daudo sian panandayon nasitong. Alani de benar tubuh iri hati kecemburuan di turpuk ton rupani. HP di siro anak mi nama mondut sinawot mi rabdohot buru-buru na jahat. Gabi di sia todo di ibana anak ni lobu na pinamok moki.
Alai di dogma tu ibana, anaha tok tong doho rap doho tau, jala di hodo sude na diawi. Alai dang yat tu si ibanai. Ala dang takas ditanda ibana isedo debata, mang isedo amana. Karena selalu untuk perubahan, cara terbaik adalah mengenal Tuhan dengan baik dan benar. Itu akan merubah pikiran kita dan merubah tindakan kita. Sebab pertobatan bukan hanya sekedar berhenti berbuat jahat, lalu melakukan yang benar. Dalam istilah yang lain, yang misalnya berdusta menjadi tidak berdusta. Tidak sesimpel itu. Metanoia adalah perubahan pikiran yang dilandasi pada pengenalan kasih karunia Tuhan. Jadi ima gombaran asidot holong ni rohani dibata nama caibalga. Jadi mulai dok temat tadi son sukacita atas kembalinya anak yang hilang las ni roha ala nang mulak anak nama gui. Satu pernyataan tadi, siapapun bisa menjadi seorang seperti yang hilang itu. Menang ni sepehita, dangadok kita nasomar dosa. Alani molo di posisi anak nama cuaca ehon artai hita, taingot mamulak. Tatadda asidohot holong ni rohani debata. Molo di posisi ni anak na parjuluis yakangani hita. Takasma tatadda asidohot holong ni rohani debata. Jalamar hiteido tubuh holong ni roha. Maka ketika kita mengenal Allah dengan benar, sikap kita akan berubah terhadap manusia, terhadap orang lain, terhadap alam semesta, terhadap Tuhan. Itu yang merubah sikap kita. Panandayoni. Jadi, napatuluhon, molo marsiajar hita sian amai, ikon tong do hita mengampuni tanpa batas. Ikon tong do hita gabe si parholong ni roha. Ima widahami di turpuk tahun, na mungkin boy ta pamora dope rupani tata bai laho patol hasota songon jamitata di persaoran di hari Minggu.